Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan, azul Iqbayliyen, anda ma tellam, surtout, surtout wigad yettɛicin di tmurt. Tamurt tuɣal tewɛer mliḥ. Tamurt tuɣal, ad d-tadreḍ tamurt ad tettergigiḍ. Ad d-tiniḍ ad ruḥeɣ ɣer tmurt ad tagadeḍ. Ama ad temmteḍ. Ugad akk yellan di tmurt, ad sen-iniɣ lkuraǧ kan. D ulaqrar ad yali wass. Ugad yellan di tmurt, ad sen-iniɣ, vraiment, tesɛam lkuraǧ. Les ancêtres-nneɣ ttqabalen aɛdaw s ifassen d ilmawen. Les jeunes-nneɣ qublen lebḥer msakit s ifassen d ilmawen, s tberrakin, amek i sent-qqaren, s les barques, s teflukin ittezgaren iregglen ɣef ddeɛwessu n lislam, ɣef ddeɛwessu le pouvoir algérien. Les jeunes-nneɣ ass-agi ad ttqabalen ifassen d ilmawen, lǧiban d ilmawen, ara ttqabalen lmut, ara ttqabalen avirus. Ahaw kan ay inselmen ass-agi, kra txedmem deg Iqbayliyen, kra teččam deg Iqbayliyen, kra tessummem Iqbayliyen, anda llant 20 alfat-nni i tettawim kul lǧemɛa? Anda llant 20 alfat-nni i tettawim kul mi ara yemmet wabɛaḍ? Anda llant 20 alef-nni i tettawim kul mi ara yexdem Fatiḥa wabɛaḍ? Anda llant 20 alef-nni i tettawim kul mi ara yezweǧ wabɛaḍ? Anda llant 20 alef-nni s wacu i tettkellixem Iqbayliyen ad tdawim s Leqran? Anda yella udawi-nwen ass-agi? Ay inselmen, tewwim ddeɛwessu n teqbaylit, wa txellṣem. Kra n win, teẓram akk taqbaylit, teẓram akk la Kabylie tesɛa ddeɛwessu. Ass-agi yewweḍ-d lweqt anda ara txellṣem, ay inselmen, a wid yefkan afus, ama d asexṣer n paysage s leǧwameɛ ur nemɛin ara, ama d taḥraymit d leḥsed i txedmem i warraw n warraw-nwen. Teččam kullec, ur teǧǧim ara ula d tabagiṭ. Cfiɣ teɛyam tṭeggarem iɣerman la poubelle, wala tferqem i wabɛaḍ. Teɛyam tettzuxxum s les pattes d'éléphant, s les jeans tachés, wa tḍeggareḍ wala tefkeḍ i lǧar-ik meskin ileḥḥun ɛeryan. Teɛyam tekkatem les Nike, les Adidas, wa tḍeggreḍ neɣ ad tcergeḍ s lmus, ad d-tɛiwdeḍ tiyaḍ, wala tefkeḍ i gma-k. Ass-agi iwweḍ-d wass-nwen. Ass-agi ad tergigim. Ad tergigim xas ur temmutem ara, xas ur ken-iḥuza ara lehlak. Lameɛna mi ara tettwaliḍ, wa d-temmektiḍ d acu txedmeḍ, ad teẓreḍ belli ddunit tettewway ɣef snat leǧwayeh, am teḥnunt n weɣrum uquran deg uḍajin. Mi tewwa yiwet lǧiha, wa ad tt-tqelbeḍ ad teww tayeḍ. Akken i daɣ netta. Ass-agi d nnuba-k, lǧiha-inek ad terɣeḍ, lǧiha-inek ad tewweḍ. Ay aqbayli, ay aḥessad, ay aqbayli yerẓan tamurt n Leqbayel, ay aqbayli iqeblen di tineslemt, i ur teẓriḍ, ur temɛin ara. Am keččini, a Ccix Arezqi, am keččini akk am rrbeɛ-agi ara yettzuxxun s lislam, ass-agi ad ddarayen tabarda, ad regglen s axxam. Ulac d acu ara d-tefkem. Taktabt-nwen ur tettdawa ara. Taktabt-nwen, avirus yenfa-ken. Ama di Mekka, ama di lǧennet, yenfa-ken. Anda akka tellam tura? Tura tettruḥum kan ar lmut. D ayi tessaramem, d ayi tettmennim. Ad tmeḍlem akk Iqbayliyen s lfatiḥa. Ruḥ tmeḍlet-ten. D ayi trebḥem. Mi ur ken-ittfat wara, chacun son tour. Kul yiwen yesɛa nnuba-s. Kul yiwen yesɛa nnuba-s di ddunit-agi. Kul yiwen yesɛa nnuba-s. Tamurt taqbaylit tesɛa ddeɛwessu, ay Iqbayliyen. Wid ifren iṣurdiyen ass-agi, kkset-ten-id, d iṣurdiyen n leḥram, d iṣurdiyen n waytmaten-nwen. A les commerçants ixedɛen tamurt taqbaylit. A les bourgeois yesɛan aṣurdi, a les joueurs ibnan leǧwameɛ, ad ken-ixdeɛ Rebbi. A les chanteurs ijemɛen iṣurdiyen, ad ken-ixdeɛ Rebbi. Ass-agi teḥwaǧ-iken tmurt. A les responsables ikabaren, les partis politiques, teččam, tlexlexem. Ass-agi, iwweḍ-d lweqt ad txellṣem. Ur tezmireḍ ara même pas ad truḥeḍ ad teẓreḍ imawlan-ik di tmurt-ik. Est-ce que yecbeḥ wannect-a? Ur yecbiḥ ara. Xas aql-ak di lɣerba, xas aql-ak à l'étranger, tettɛiceḍ akken i k-yeɛǧeb, mais bla Rebbi ma tuɣaleḍ ad tkecmeḍ tamurt-ik. S wacu? S lxuf ama ad temmteḍ. S umikṛub. Ayɣer? Tewwiḍ ddeɛwessu. Axir ad mmteɣ di tmurt-iw, wala ad awiɣ ddeɛwessu, ur ttruḥuɣ ara ar tmurt-iw. Akka tt-newwi akk nekni. Ur nezmir ara même pas nruḥ ar tmurt-nneɣ. Ay Iqbayliyen, qerriḥ lḥal. Ad sen-iniɣ i warrac n Meqleɛ, ḥuddu aḥunnu fell-awen, ahan xedmen la cagnotte. Ṣḥab Iɛeẓẓugen, xedmen la cagnotte. Deg Uẓeffun, ahan xedmen ayen ilaqen bac akken ad selken lɣaci. Anda nniḍen akk kif kif, di Bgayet, ara ttazzalen akk, ad sen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen arkul, akken tellam. Tanemmirt-nwen, ar tufat.